Аԥсны алхратә комиссиа хада аӡбарала атәыла хада иалхрақәа мҩаԥысуеит иахьа 5:22 рзы. Уажәы ҳара ҳахьыҟоу афбатәи алхратә ҭыԥ хада иаҵанакуа аҩбатәи алхратә ҭыԥ ианаамҭаз ашәқәа аартын. Анаԥшыҩцәеи акомиссиа алахәылацәеи рҭыԥқәа рҟны иҟоуп. Уажәазы аилагарақәа шьақәыргылам. Аҟәа ақалақь афбатәи алхратә ҭыԥ хада иаҵанакуа аҩбатәи алхратә ҭыԥ шаартхаз еиԥш, абжьыҭаразы алхыҩцәа агәаран иқәгылахьан. Акомиссиа алахәылацәа рус еилашуеит, абиуллетеньқәа аус рыдуланы рнапы иадыркуеит алхыҩцәа. Ауааԥсыра ргәалаҟазаара бзиоуп, руалԥшьа анагӡара иазхиоуп. Сыжәлар рахь схы нарханы исҳәар сҭахуп, агәабзиара, агәамч Анцәа ириҭаат, аӡәк еиԥш ҳазегь ҳаидгыланы иахьа алхра ҳхы алаҳархәит, ҳаиҿагыло акәымкәа, иалаҳхуа дызусҭазаалакгьы, ҳАԥсны ԥхьаҟа иго, аманшәаларақәа, аиааирақәа ҳаманы убыс Анцәа ҳҟаиҵа. Ари ҳара ҳаԥсҭазаараҟны даара ҵак ду змоу мшуп. Сара сахәаԥшуеит, акомандақәа аӡә деицәаны, аӡә деиӷьны акәым, егьи ргәы изаанаго рыбжьы ирҭаат, Аԥсны еиҵыҵуа, Аԥсны иазҳауа, ҳаи, анаџьалбеит, абарҭ ҳмааир, ҳзымааир, иҟаҳҵозеи ҳәа рҳәо Анцәа иҟаиҵаат. Бжьы ҳҭиуеит, иманшәалахо Анцәа иҟаиҵааит, агәабзиара Анцәа ириҭааит зегьы, еизҳара Анцәа иҟаиҵааит, аҭынчра нагӡахааит, аустав азакәан ишаҳәо еиԥш, дақәныҟәартә еиԥш. Абри ҳаиқәгәыӷуеит, иҟалап ҳәагьы сгәы иаанагоит. Аҿар рзы бзиа ҟало, аҿар рызҳауа иманшәалахааит. Настроение отличное. Я думаю, что, в принципе, у всех тут, я вижу, хорошее настроение. Пожелания. Я думаю, что было бы здорово, если бы сегодня всё прошло в таком же темпе, без никаких происшествий. Мы, наконец, определились с нашим будущим лидером и Шьыжьнаҵы алхырҭа ҭыԥ аҿы аҳәынҭқарра ахадарахьы акандидатцәа рҟынтәи анаԥшцәа алархәны, акомиссиа алахәылацәа абиуллетеньқәа ԥхьаӡаны амҳәыр аадырхеит. Араҟа ауаа шырацәоугьы аԥшра рықәшәом. Акомиссиа алахәылацәа ирылшо зегь ҟарҵоит алхыҩцәа рус арманшәаларазы. Как обычно, сегодня в 8 утра участок был открыт. Явка очень хорошая. На данный момент уже почти проголосовали 280 избирателей. Никаких нарушений нету. Наблюдатели очень довольны, мы тоже довольны ими. В нашем участке 1813 избирателей. Зуалԥшьа назыгӡо ауааԥсыра раԥхьа еиҭарҿыцу асиақәа рҿы рыхьӡқәа рыԥшаауеит, анаҩс рыбжьы арҭоит. Араҟа зыбжьы азҭарц иааз дыруаӡәкуп Владимир Ҵнариа. Иара дыкәтолтәиуп, аха Аҟәа дҭаҩуп. Сара акызаҵәык сызҳәо убри ауп, аиааира ҳамазааит, Аԥсны ара иахәо ҟалааит. Абри ауп, уаҳа акгьы шәасҳәом. Хар сымам, сыбзиоуп, сгәырӷьаҵәа сааит Кәтолынтәи. Шьыжьнаҵы афбатәи алхратә ҭыԥ хада иаҵанакуа аҩбатәи алхырҭа ҭыԥ аҿы ибжьаиҭеит Аԥсны ахадарахьы акандидат Леонид Ӡаԥшьба. На этот раз буду лучше. Шәгәалаҟазаара шԥаҟоу? Сгәалаҟазаара бзиоуп, ҽаанбзиала ҳәа расҳәоит ҳауаажәлар, ҳалхыҩцәа, иахьа ныҳәа дууп, егьа еилахазаргьы иааины рус ҟарҵароуп, зыбжьы зырҭиуа, иазхәыцны ишахәҭоу еиԥш, ҳаԥхьа аахәыцкәа ҳазгаша алхра ииашаны иҟарҵоит ҳәа сгәы иаанагоит. Анаҩс ҳҭыхратә гәыԥ аҭааит ахәбатәи алхратә ҭыԥ хада иаҵанакуа аҩбатәи алхратә ҭыԥ. Араҟагьы шьыжьнаҵы алхыҩцәа рааишьа бзиоуп ҳәа азгәарҭоит акомиссиа алахәылацәа. Асиа иҭаагало рхыԥхьаӡара 2652-ҩык ыҟоуп. Урҭ рахьынтәи рыбжьы рҭихьеит 770-ҩык. Алхрақәа мҩаԥысуеит ишахәҭоу аԥҟара инақәыршәаны, аилагарақәа ҳәа акымзарак акгьы ыҟаӡам. Иааиуа ауааԥсыра рхыԥхьаӡара бзиоуп ишыжәбо еиԥш, иҟоуп убас еиԥш агәаран ианықәгылогьы, сгәы иаанагоит иахьатәи амш иманшәаланы ибзианы имҩаԥысып ҳәа. Алхыҩцәа ракәзар, ари аус мҩаԥгатә ныҳәак ирзаҩызоуп. Сгәалаҟазара даара ибзиоуп, амшгьы каххаа иҟоу ижәбоит, ауаагьы иахьа даара иџьшьаны сыҟоуп, зегьы гәырӷьаҵәа, жәа иакәым ҳмаҳауа, џьара икәым ҳмаҳауа, абас ҳаилго, ииааиз диааиааит, абас шәызегьы ишәанашьоит, абас ныҳәаҵас убас имҩаԥгар исҭахуп, Анцәа иаҳзааигап абри. Агәабзиара, агәамч, аҭынчра, адунеи иқәу абзиара зегьы аԥсуаа ирыгымхааит. Абзиара ажәлар ирзеиӷьу Анцәа иҟаиҵаан, нана. Ажәлар рхеидкылара ҟалааит, аӡәи-аӡәи пату еиқәҵара ҟалааит, еиҿагылан еисуа еиқәԥо, убри ҳгәы кылнаҵәеит. Шьыжьнаҵы алхырҭа ҭыԥқәа ирҭааит жәларбжьаратәи анаԥшцәагьы. Ҳҭыхратә гәыԥ аус ахьынӡауаз еилагара ҳәа акгьы ыҟамызт. Сариа Кәарцхиаԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра.